Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce riba e djabièrnè 28 di febrüari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo stan na unda ku bo stan ta rumannan. Awe ta dia di resumen. Ami a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos lo por tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos den e resumen aki. I nos ta kuminsá inmediatamente ku e promé lès di siman tabata. E título di e lès awe ta E Konflikto Kósmiko. I tambe tabata tin un tèks di memoria. E tèks di memoria aki ta marka e liña kòrá den henter e siman, un tèks ku nos bai memorisá. E bia ku el wòrdu saká fe Génesis tres diesinku, e ta bisa, Lo mi trese enemistat entre abo i e muhé, entre bo desendiensianan i esun di dje. Desendiensianan di e muhé lo machiká bo kabes i abo lo morde su hilchi di pia. Wèl, e promé tèks di siman a kuminsá splika i deskribí mes ora tokante e konflikto entre Kristu i Satanas, es desir, Kriaturanan selestial ku a kai i rebeldiá kontra Dios. Nos tin ku bai lesa awor Mateo 13, 12, 13, 24 te ku 30 i 37 te ku 39 i Revelashon 12, 7 te ku 10. I si nos ta kòrda ta parábolanan, tekstonan ku a bai tokante sembramentu di simia di trigu. Un pregunta a wòrdu hasí, Mateo 13, 26. I ora ku e trigu a spreit i a forma tapushi, e yerba shimaron tambe a keda bisto. I e esklabonan di e doño di e kunuku a bin bis'é, Señor, no ta bon simia bo a sembra den bo kunuku? Dikon anto tin yerba shimaron aden? I e pregunta a wòrdu kontestá den Mateo 13, 28. El a bisa nan, Ta un enemigu a hasi esaki. I e esklavo a puntr'é, Bo kier anto pa nos bai i rekohé nan? Ma el a kontestá, Nò, pa no sosodé ku miéntras boso ta rekohé e yerba shimaron, boso ranka e trigu tambe huntu kuné. Dikon? Pasobra e tempu lo yega pa hasi e trabou manera mester ta. Ma awor e deskripshon di e título. Revelashon 12 17 ta bisa, I tabata tin guera den shelu, Miguel i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon, i e dragon i su angelnan tabata hasi guera, i nan no a prevalesé, i no tabata tin lugá mas pa nan den shelu. I e gran dragon a wòrdu tirá abou, e koleba di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu, el a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. E Satanas ku su kompinchinan ta huntu ku nos, ta esaki e lès kier a bisa nos? Serando e promé lès pa e siman, ban pa e siguiente lès. Djadumingu 23 di febrüari, e título Un enemigu a hasi esaki. E título ta pone nos rekordá e lès promé ku sembramentu di yerba shimaron den e trigu. Ta e pregunta den Mateo 13, 27. Shon, un ta bon simia bo a planta den bo kunuku, ta kon bin tin yerba shimaron anto? Esaki ta similar na pregunta ku awendia nan ta hasi hopi referiendo na e problema di maldat. Si Dios a krea mundu kompletamente bon, dikon tin maldat den dje? I manera nos ta studia, e pregunta a wòrdu kontestá di e manera akí, Riba pregunta di su kriá e doño a kontestá, Ta un enemigu a hasi e kos ei. Mas lat, Hesus ta identifiká esun ku ta sembra e bon simia komo e Yu di hende, ku ta Hesus mes ta splika ku e kunuku ta mundu i e enemigu ku a sembra e yerba shimaron ta Diabel, deskribiendo eksplisitamente e konflikto kósmiko entre. Kristu i Satanas. Un deskripshon pa nos por komprondé e guera kósmiko. Dikon no ranka e malu inmediatamente? No hasié, e doño a kontestá, pa boso no ranka trigu sam sam ku e yerba shimaron. Laga nan tur dos krese huntu numa te tempu di kosecha. Respondiendo e pregunta, ma a sali un otro pregunta. Mi ta bai resa Marko kuater bintinuebe, e ta bisa, Ma ora ku e fruta ta echu, mes ora e ta pasa machete den dje, pasobra tempu di kosecha a yega. Segun e parábola final, Dios lo pone un fin na maldat, pero ranke primaturo lo resultá den daño kolateral inrevisibel ku ta perhudiká esun bon. E lès aki ta hopi importante. Kiko nos ta siña? Riba e djaluna bintikuater di febrüari. E título di awe ta E orígen di konflikto riba tera. I pa sa kiko e orígen ta, nos mester a lesa Génesis tres 31. I Dios a mira tur loke el a traha i, ata, tur kos tabata masha bon. I tabata atardi i tabata meinta, e di seis dia. No tin evidensia di maldat den Dios su kreashon den e mundu aki. Kon anto maldat a presentá den eksperensia humano? Ora nos lesa Génesis tres, un te ku shete, lo por komprondé di unda maldat a bini. Awor e kolebra tabata mas astuto ku tur otro bestia di sabana ku Señor Dios a traha, i el a bisa e muhé, Di bèrdat Dios a bisa, Bo no mag kome di ningun palu di e hòfi? I e muhé a bisa e kolebra, Di fruta di e palunan di den e hòfi nos no por kome, ma di fruta di e palu ku ta keda meimei di e hòfi, Dios a bisa, Boso no mester kome di dje ni mishi kuné, pa boso no muri. E kolebra a bisa e muhé, Seguramente boso lo no muri, pasobra Dios sa ku e dia ku boso kome di dje, boso wowo lo habri i boso lo ta manera Dios, konosiendo bon i malu. Ora ku e muhé a mira ku e palu tabata bon pa kuminda i ku e tabata un delisia pa bista i ku e palu tabata deseabel pa hasi hende bira sabí, el a kohe di su fruta i a kom'é, i el a duna su esposo tambe ku tabata huntu kuné, i el a kom'é. E ora ei wowo di nan tur dos a habri, i nan tabata sa ku nan tabata sunú. Un hende, sea e kolebra òf Dios, a gaña Eva, ku awor mester skohe pa sea kere loke Dios a bisa òf loke e kolebra a bisa. Laga nos ban pa e otro lès. Kiko nos a studia den e lès di djamas 25 di febrüari? E título ta E orígen di konflikto den shelu. Génesis unu te ku tres so ta mustra ku maldat tabata eksistí promé ku e kaida di Adam i Eva. Awor kiko e tèks aki ta mustra nos? Den Revelashon diesdos nuebe, e gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu. El a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Huntu ku su mentira ta demostrá e realidat di maldat. Satanas tabata un kerubin modelo di perfekshon. Ezekiel 28, 12 te ku 19 ta siña nos esaki. Segun Isaías 14, Lucifer a disidí di eksaltá su mes i hasi su mes manera Dios. Ma bo a bisa den bo kurason, Lo mi subi na shelu, lo mi hasi mi trono mas haltu ku e streanan di Dios, i lo mi sinta riba e seru di asamblea na e partinan mas retirá di nort. Lo mi subi mas altu ku e alturanan di e nubianan, lo mi hasi mi mes meskos ku e Altísimo. E tabata orguyoso pa motibu di su bunitesa, loke mester a hib'é na gloria e Dios ku a trah'é bunita. Na lugá di esei, el a bira orguyoso. Nos ta sigui. Djarason 26 di febrüari. E título ta Si bo adorá mi. Mateo 4, 1 te ku 11 Ta e enkuentro sorprendiente di Hesus i e tentadó, Satanas, su búskeda pa usurpá e trono di Dios, Mateo 4, 1. I promé ku enfrentá e enkuentro aki, Hesus a yuna pa 40 dia. Pues, ora ku Diabel a bin, el a tenta Hesus pa e kombertí e piedranan den pan, probechando di Hesus su hamber ekstremo. Pero, Hesus a kontrarestá e tentashon aki ku Skritura, i Satanas su triki a frakasá. Despues, den un intento pa logra ku Hesus ta aktua imprudente, Diabel a tenta Hesus pa tira su mes for di e toren di e tèmpel. Satanas a trose Skritura pa sugerí ku si berdaderamente Hesus tabata e Yu di Dios, angelnan lo proteg'é. Pero ku Skritura lesá korektamente, Hesus a bolbe kontrarestá e tentashon. E di tres tentashon klaramente ta revelá eksaktamente loke e Diabel ta purba na logra e ke pa Hesus ador'é. Satanas ta purba usa pa e adorashon ku ta pertenesé solamente na Dios pa hasi esei. E ta mustra Hesus tur e reinonan di mundu den tur nan grandesa i despues e ta deklará, Si bo kai na rudia adorá mi, bo ta haña tur e kosnan aki serka mi. Klaru, ta esei ta e lès di e dia ei, Si bo adorá mi. E final di e lès ta, Efesios 6, 12 ta kòrda nos, Nos lucha no ta kontra ser humano, sino kontra e outoridat i e gobernante i e gobernadónan spiritual di e mundu den skuridat aki i kontra e spiritu malu ku ta biba den e regionnan selestial. Ora nos studia i komprondé e lèsnan aki, nos no mester biba ku miedu. E último lès riba e djaweps 27 di febrüari. E título ta E Naturalesa di e Konflikto Kósmiko. Kon tal konflikto ta asta posibel i kon un hende por a oponé e Dios omnipotente? Skritura ta revelá ku e konflikto ta un disputa tokante e karakter di Dios i un konflikto tokante akusashonnan defamatorio planteá pa Diabel kontra Dios, ku entre otro, e no ta kompletamente bon i amoroso. Den e konflikto aki tin kos ku Diabel ta hasi uso di armanan ku Dios no ta hasi, manera Satanas por a usa loke Dios no por a usa, labiamentu i engaño. El a purba di falsifiká e Palabra di Dios i mal representá su plan di gobernashon dilanti di e angelnan, afirmando ku Dios no tabata hustu di a imponé leinan i regelnan riba e habitantenan di shelu. E tabata buska Exaltacion di su mes. P'esei, mester demostrá na e habitantenan di shelu meskos ku na tur e mundunan ku Dios su gobièrnu tabata hustu, su lei perfekto. Tekstonan ferfelu a wòrdu usá. E ta bisa, Boso ta di boso tata e diabel, i boso kier hasi deseonan di boso tata. E tabata un matadó for di prinsipio i no ta para den e bèrdat, pasobra no tin bèrdat den dje. Ki ora ku e papia un mentira, e ta papia for di su mes naturalesa, pasobra e ta un gañadó i e tata di mentira. Ma pasobra mi a papia e bèrdat, boso no ta kere mi. Un konfirmashon di loke e tèks ta bisa ta den Juan 18, 37, Trese. P'esei Pilato a puntr'é, Abo ta un rei anto? Hesus a kontestá, Bo ta bisa ku mi ta rei. Pa esaki mi a nase i pa esaki mi a bin den mundu, pa duna testimonio di bèrdat. Tur esnan ku ta di e bèrdat ta tende mi bos. Oké. E último tèks pa e resumen aki ta pa kontrarestá e mentira i kalumnianan di Satanas direktamente, derotando i por último destruyendo Diabel i su poder. Juan tres ocho i Hebreo dos dieskuater. E promé Juan ta bisa, Esun ku ta praktiká piká ta di Diabel, pasobra Diabel a hasi piká for di prinsipio. E Yu di Dios a paresé pa e propósito aki, pa e destruí e obranan di Diabel. Hebreo ta bisa, Asina anto, komo ku e yunan ta kompartí den karni i sanger, e mes tambe a tuma parti na e mesun manera, asina ku pa medio di morto e por a destruí esun ku tabata tin poder riba morto, esta Diabel. Revelashon diesdos nuebe i dies ta indiká Satanas komo, número un, e kulebra bieu, número dos, komo esun ku ta den e kortenan selestial ta akusá Dios su hendenan, i número tres, komo e gran dragon ku ta gaña henter mundu. Kere òf no, esaki ta tur lokual ku mi por a resumí den un korto tempu. Pero, tur kos ta grabá. Bai skucha nan, saka djus di nan. Hopi kuminda spiritual nos haña e siman aki. No lubidá, e buki lès ta optenibel na Kòrsou na Iñapa òf na kualkier iglesia adventista ku tin den bo bario. I tambe mi ke rekordá E lèsnan ku a kaba pasa ku esnan ku ta bai bin, nos ta lesa nan tekstualmente, nos no ta kita, nos no ta pone nada aserka. Wèl, esaki ta final di e resumen, mi a kaba ku mi parti, abo tin ku hasi di bo, bo sa bon bon kiko ta, i mañana mañana, ke hay mañana? Mañana nos ta sigui ku e mesun jeito di tur dia. I keda di chun, pasobra e siman aki kos ta bai bira aun mas hòt. I no a keda mi nada mas, nada menos awor si di despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.